Naman pu, pasipanatili de. Ginu, balu ku pu nung makananu mu pung pagkalub ing manyaring kekami pung peso, o kapayapan dilaut king nanu mang disku-disgrasya. Makanyan mu naman pu sana karing kekami pu. O lalu pung maigit karing sablang tau lelangan mu. Ban ing upayang manatili ing kapayapan kekami. At makanyan mu rin pu, Ibpa, pakiyawan mi ing sablang akakit mi king yatung lelangan. Bagamat atin ne pu matutupad ing makasulat karing amanu a misulat king Banal a Libru. Dapot kapamilatan na pu ning kekang kabiasnan, kapamilatan na pu ning kekang kayupayan, Ginu, asahan mi pu na ing mangibabo ing malyaring dewakan king kayupayan. Kaya, karing bala pung aldo a kekaming lalakaran, a balang sasalpantaya keka. Ginu, balu ku pu, ika pu ing malyaring magkalub. Ika pu ing malyaring sasaup kekami. Ban ing upayang datang man pu iti ing e mi kamalayan, balu mi pu atyu ka pu king kekami. Kaya dakal pung dakal a salamat, Ginung Dios, king oras mu. Wa, ini pu, gawan mi na pu ing kekaming tungkulan. Lalu-lalu na pu ring kekang maigit pinili, pinawa karing dakal. Bang keka pung gamitan king kekang tulutan mu pu sana. Naliwa pu ing karelang sariling kabiasnan, ya ing malyaring abigkas da king lalit ila. Nung e pu itang pepaibat keka, amanung wagas a ibat king katasan. O lalu pung maigit, ding kanakung kapatad a malyaring manyawad kasapat. Balu ku pu, Ginu, ala pung e maigit mipagkapsian at mipagkaluban karing balang awad na pu ning balang sikakatau. Buri ku ding makuyad mi pung dalangin at pamagsumamu king kayabakan ning king lagyu mu at karing aduang mayupayang gamat. Dukuban na ke pu sana ning kekang alang anggang kayupayan, kilub at kilwal ning kakarinan a iti, o king mabilug a ketawan, bang ing upayang maigit pung ing kapayapan matangal at mayakit karing balang sikakatau. Yan, yan nasa. O Dios, Ama namin, sa oras na ito, bago namin gawin ang aming tungkulin, Patibayan ing kekayung liban a kasalpantayanan, uling itang metung a Dios, ing aging pagkalub na kekayu, makanyan yung akit king kekayung atyung katatalakaran. Uling ing upaya at kalam, kekayu ke maging babandi kekayu, kabiasnan at lugud, titibabal ke kekayu kanakung disan, kapayapan, kapayapan, kanakung liguran. Balen kanakung tinipan king oras, kakung atyu liguran, ing pamagaral bukadkad na ning pasbulan kayarian na banua, bang kekayu yung maging, kekayung damdaman da ring balang katau kekayu, pamagaral a wagas, paiwagan na nitang metung a Dios kekayu tau, kanakung liguran a disan, kekayu yu sanang patibayan ing kekayung atyu nang katatalakaran. Wa king kayaldawan na ning napun, lalung mas maigit kanakung atyung pamanyuri kekayu, lalu ring maging atyung kaladwanan ketang metung a Dios, a dinan na sa panamdam king aging laman. King aldo na ning napun a pamanyawad da ketang mayupayang atyu king katasan, magsumamu la ketang metung a Dios, makanyan ing aging pali karela, makanyan meyakit, dapot keta nang liguran ku, tinggap da ing maging kapasnawan, nukarin la atyu na. Kaya kanakung liguran a balayan, keng kulubusan migaganaka, lalung mas maigit, deta nang mirigkan ating kapanamdaman. Wa, e buku tinggap da ing maging sikanan puwersa king katawan a laman. Wa, makanyan da nang painggulutan ing kaya liguran ku. Dapot keng lubusan liguran a kanakung mayayakit kekayu, keng kopin liguran ku, nung iti matibe na kayu king leban yung kasalpantayanan. Kaya liguran ku ing kanakung atyung pamuat kekayu, talanan ye sang matigik king kayang banal a yaraban, dapot kanakung liguran a disan, wa ing kanakung atyung pamanyuri karing balang katau kekayu, makanyan pu ing atyung katburan king karelang maging tatalanan a maging lubid king piarapan na nitang metung a Dios. Kaya kanakung liguran a disan, E mu bukud kanakung liguran, abisan ku. Wa, makanyan yung mipagkalub king aldo na ning Sabat. Dapot mayakit ya sa o kekayu ing pamidapat-dapat, mayakit ya o kekayu, o tau. Kaya liguran ku, e na atiyung sasabian na ning tau, makanyan ku ne mang binye king aldo na ning Sabat ing pigkalub na o liguran. Dapot nung iti naman pigkalub me ing aging sarili mu keya, nanu ya ing mayakit king dapat na ning tau nung ala yang aging kabayuan kanakung liguran? E re maging ayakwa ing aging pamagaral a kekaming darala kekayu. Nukarin ya kanakung liguran midapu ing payuwagan na ning metung a Dios kekayu a kanakung bisan? Lalung mas maigit, buntuk da ring kakarinan a iti na kanakung siniwala king aldo na ning Venus, e ke man kinalaitan king kanakung banal a irapan. Ing pamagaral, likuan ke king keyang banal a irapan. Dapot e ne mas maigit atumbuk king kanakung panakit keya. O kanakung buntuk na ring kakarinan, ume ka, at aku naman liguran ku, manenaya pilibugtaran mu. Muna pu, igalang ku muna. Sabian ku pu ing galang. Ing oras a iti, bilang tuturuan kung tatay kekami. Bang makanyan mi pung agawa ing pamanyambu king pang-espiritu pu. Mayap a yatu. At keka mu rin kanakung atyu na. Uling ing pamagaral ku, yaku pung kekayu manap, tutung kulantungan ku. Ing diwa na at kabaldugan, ing payabut yu bilang kabiasnan kekami. Dapot, karing amanung darla yu, tutu naman pung pagmisan ing tau, anggang daramdaman na, maging maklak yang e no pu dimdam ding amanung payabut. Kaya, keni ku pu maragul a migaganaka, uling kabaluan ku, miyabe-yabe kaming mamarap, sasamba king arapan na ning kekaming Ginu. Tapos, ketang bandang tauli, maging pota yaku ing malyaring misakwil king banal nang arapan, o ikami na. Uling, keta pin pung payabut yu, akakit mi na, e mi pa buring maigit dalmaman. Daramdaman mi na, e mi pa buring maigit gawan ing malyaring utus yu karing balang sikakatau. Kaya king Venus pu, a dela yung pamagaral. Nung akwa ne mu pu diwa ning tau ita, king abak a ita, ane pung kaulaga ampong kaimportante king tau. Uling sinabi yu pu karin, bilang pamungat at pamuklat king kayabakan, anti ya mu pung metung a gamit, metung a malyaring kasangkapan a kekang dapat pakamalan. Uling pablasang ing kasangkapan a yan, nung akwa me pung seli at tinangka king kekang sarili, obligadu pung kailangan ing ingatan mu, ba yang maglambat ketang pangilalawe. Makanyan ya pu ing diwa a malyari karing kekami pung balang kasarili. Ngening pigkalub ne ning Dios ing katawan a ini, ipapakit na ing maragul nang kayupayan, bang agawa mi itang bage a mayap a malyaring parapat na kekami. Dapat mi ya pung pakamalan, talanan matalik karing kekami pung balang gamit, bang kanita datang pu ing kayagawan Ala naman pung aliwang makonsuelu nung aliwa ing tau anti kanu. Kaya ing matulid na pu kasi ning tau, tau yang talapagkulang, tau yang paltikasan. Kaya king malambat a panaun, yaku pu, aminan ku at patutuhanan ku karing amanung payabut mi na nung lalawen mu kami, kerakalan karing sasalpantaya, aliwa mu pu keni. Nung lalawen mu kami, bibigkas mi king kelambatan na ning kekaming pamanyalpantaya. Sabi yu pin pu, daig da ke pa detang bayuan. Kumbaga, daig da ke pa pu retang ala pa king grade 1, desa ikami nang atyu king grade 1. Uli, itang ikit da, patibayan da. Itang akamtan da bilang kasaupan king pamanyawad da, pasalamatan. Kaya, yaku pu, gagalang a banal, wa man pu ikayu ing manakit. Siguru pu, king makabang aldo at oras, sana ing bage ngayan nung malawat ke pa king pamagaral bilang kayadwanan na itang metung a Dios kekami, tulutan na pa pu sana kabang atin pang panaun na ding kekami pung balang kasarilinan, ing lubus mu na pung mayarap bilang metung a kaingatan a pamanalan king kasalpantayanan. Dakal pung salamat. Salamat, salamat na karing kabiasnan a kekang dela king kaorasan. Kanakung liguran ken ku pin lubus migaganaka wa king aldo na ning napun. Mapali yang mas maigit a ikit ku king kayang tungkulan. Aku na pin kekayu ing alimbawa ke king maging sasakayan a maging mamanewan yu kanakung liguran. Nung iti miparada at miparada ya ing maging mamanewan a sasakayan, nanu ya kaya ing atyu nang mapalyari? Buri kung sabian, karing malyaring miparada bilang sakayan, ing kekami pung piyakitan, nung lawen ye pu, agad ya pung kumupas, agad yang malyaring itang dati nang pwersa king kayang pangamakina, e na lang pu maigit atiyung malaki. Nung e, uling ing pamanggamit pu kasi, nung lawen me, atiyu king kaingatan, pero itang pamanggamit, e ne pu kaparehu nitang aldo-aldo a pupulai ya pu king dalan. Dakal pung salamat. Kaya liguran ku, mangarisan, lalung mas maigit ulitanan ku kekayu, kanakung kakaluguran. Ikayung atyu nang tinggap ya ing tungkulan keya, ulitanan ku kekayu, kanakung disan, wa ing kekaming atyung pagiligan, kekayu yu lang maging kakilala, dapot uyan pagmasdan yu, nung ibie yu la ring maging sarili yu ketang metung a Dios, nung kekayu yu mu liguran kung isadya ring maging sarili yu, e la iti maging kekayu liguran kung akakit king kekayung banal a irapan, nung e ikaming mangabanal, ikaming kekayung akakit, nung ibie ye mu tapat ing pamagsadya karing balang katau kekayu. Kaya kanakung liguran, nung alang mas maigit a pagiligan, kanakung liguran, abalu yu la kaya ring maging amanung payuwagan na nitang metung a Dios, at daratang yu pang maging kayaldawan a maging panganib kekayu. Kaya liguran ku, matigik at matigik yu sanang labanan ing kekayung atyung liban a kasalpantayanan. Kekayu ing ipaglaban, nung ikayu tune na kayung atyu na king maging kasalpantayanan a kekayung liban. Kanakung liguran a disan, king aldo na ning Venus, makanyan ikaming mangabanal, mekipag-aral kekayu liguran ku, dapot ing kanakung atyung kambe a banal, makanyan neng kilaitan king kayang banal a irapan, dapot ing maging pamag-aral e ne maging atutumbuk king banal nang arapan. Dapot ing kanakung likuan a maging pamag-aral, nung keya neng tinggap kanakung liguran, keya neng dimdam king pusu't kaisipan na, iti naging lumapit ya o kanaku, kanakung liguran, e iti kailangan kausan ya king maging lagyu, nung iti ramdam mu king kekang atyung katatalakaran, o kanakung liguran a disan. Kanakung liguran a buntuk na ning kakarinan, wa mu pin king aldo na ning napun, mapali yang mas maigit a ikit ku, at ika naman liguran ku, makanyan ing kanakung atyung darala a pamag-aral, keya yang atyu nang makapanatili keya, nung ayayakuan neng atyu na ing maging pamag-aral, pilibugtaran na, bisinan na ning maging kekang balayan, o kanakung liguran a disan. Dati akung magagamit king balang oras ampong ginamit. Wala pung parang maging tiyempung kelang bata nang balata na e na magagamit. Muna-muna pu, pumupasya pu. Lalung-lalu na pu king Diyos ampong keng itsura na pu. Pumupasya pu. Milako man pu anggang legwa na pung ketang minunang akakit. Kaya pu, makanyan ya pung ing tau, makanyan ya pung ing tulad. Ketang metung a saken, pauli na pu. Ita pung ketang pangabayuan da. Na pung pali keng pamagyagun keng Diyos. At pota pung lalambat keng pulpi. Kanakung atyung bise na ning balayan, nung ikua me maging kabaldugan ing kanakung likuan a maging pamagaral king aldo na ning Venus. Keka ya makatutuk ing pamagaral a kanakung likuan. Keka meng atyung pakibatan king kekang sarili ing kanakung likuan a pamagaral. Uling keka ya bukud kanakung liguran ing maging pamagaral a maging likuan ku kanakung talasuyu. Uling aldo na pun meyakit keka, wa, dinanas ka man a kapagsubukan king katawan a laman, dapot ing kekang atyung pagsumamu ketang metung a Dios, pigkalub ne pa ing maging bie ampong sikanan keka o kanakung liguran. At ayti naman liguran ku, mas maigit, makanyan mu ing pekilaban, nung nanu ya ing malablab a maging api peiwagang kandila king kekang maging aindu. Dapot makanyan mu ne man a ipatda king pilibugtaran na. Kaya liguran ku, nung ayakua me maging diwa iti na, makanyan me sang maging aitumbuk ing kanakung atyung darala a maging pamagaral keka, o kanakung kakaluguran. Kaya pin pu, pagsikapan ku ing kanakung tungkulan. Napilit ke pung magampanan, bang kanita pu, ita pung tula na ning Dios a kekaming sasamban, apatulan ke pu. Kaya pin pu, munang-muna pu, manyawad ku pa pung ditak, katandanan, ita pung pamisip, buri pu kasi nung misan pu kasi dadanan pu keng pilubluban pu. Kaybat ke pung abasa o dimdam, Ita pung amanu a ita, ing usali ita pinandit, akakalungan ke. Kaya pu, ita pu ing manyaran ku mu ketang. Kanakung bisi na ning balayan mu ring amanu, makanyan lang mengabala king buring sabian, e la iti maging mirapu king kekang dapukanan. Mirarapu la pu, oneng pauli na pu king kulpang pamagkulang pu king katandanan. Simula't simula pu, makanyan na pu ing kanakung kaya king kakung paisip. Ala ku pa man pu keng kasalpantayanan kanakung patatalakaran. Makanyan pu, basta't abasa ke pu o bendam ke pu, keta pung saglit a pinandit o papilan oras, akalingwan ku no pu nung nanu la. King buring sabian, makanakung bisi na ning balayan, ing kekang pamigtapat ketang metung a Dios, pusu at kaisipan, atin pang mas maigit kaligaligan king kekang atyu na. Kaya kanakung liguran, e me pa maging aibie lubusan ing kekang sarili keya. Kaya kanakung liguran, kasampat at kasampat da na ring maging pigkalub ku keka. Kanakung liguran, lalung mas maigit ita nang maging pebandi ku keka. Nung mas maigit gamitan me iti e liguran ku, e mu maging akalingwan ding amanung paiwagan na nita nang metung a Dios. Kanakung liguran, aku na pin kekayu paulit-ulit ing maging gagamitan ming liguran ku. Makanyan yung atyung kakilala, dapot nung lubusan yung ibie ing maging kekayung pamagsadya, aliwa ila ring maging karelang alipatan ing maging amanu. Kanakung liguran, nune ketang metung a Dios a maiwaga kekayu, talasuyu ku. Kaya dakal pa kekayu liguran a disan, dakal pa ing maging maina king liban yung kasalpantayanan. King kanakung atyung pamanyuri kekayu, dakal pa ing kanakung atyung ababatyawan, e re pa ababatyawan ing maging liguran ku karelang kayaduanan, uli na ing maging kakulangan king keyang banal a irapan. Kaya talasuyu ku, bisi na ning balayan. Nung iti atin kung maging ay payobra keka, keka mu kayang maging daptan, o kanakung talasuyu. Uling aku na pin, nung iti liguran ku ing maging sasakayan a kekang mamanewan liguran, iti miparada at miparada ya, maging purul ya kanakung talasuyu ing maging pebandi ku king keka kanakung liguran. Keka kung maging kutang, o talasuyu ku, nung iti maging daptan mu kanakung liguran, wari man king kekang atyung katatalakaran, atin kami liguran ku a maging peobra lalung mas maigit king kakarinan atyu na king maging kabulutan, o talasuyu ku. Dapot iti naman ing kanakung atyung maging paobra keka, nung keka mung maging daptan, o kanakung kakaluguran. E wari pu, pepawaga pu kanaku, nu pung ala kung gagawan, e pu kung pangalan, tapung tungkulan. Agagawan ku pu, gagampanan ku pu, keni pung kabulutan na pu ning kekaming luluyun, at kekayu, kekabanalan. Kapag ala ku pung gagawan, gagawan ku naman pu ing tungkulan ku ketang bulut pu. Kaya ku pu ayaran pu ing banal yu pung saup na sa, babayan yu kung saupan, bang kanita pu. Kaya ku pu malili keng kakung dalan a tutuntunan. Nung makanyan kanakung liguran, keka mu kayang maging daptan ing kanakung atyung papaiwaga keka, o kanakung talasuyu. Basta pu, ikakayap na pu ning buung kasalpantayanan, gawan ku pu, uli pu atin ku pung takut ketang Dios a kanakung akilala. Kanakung liguran, ing kekang ipaglaban na mabilug a kekang maging pamilya, kanakung liguran, Mas maigit king kekang atyung maging aindu, lalu na king aldo na ning napun, peglaban me o kanakung liguran. Mas maigit tagitan me kanakung talasuyu, ing kekang atyung maging labanan o kanakung liguran. King aldo na ning maging liguran ku, akalinta ning alas 12 na ning kaugtuan o liguran ku. Makanyan mung maging daptan king maging tulid a maging pisanan na ning metung a Dios, liguran ku. Aduan at aduan mu ngan ing kekang atyung kayaduanan o kanakung liguran, at pasibayu king kalinta ning maging kabengian o kanakung liguran a talasuyu. Ikua mu la ring kanakung atyu a maging paobra keka. Nung makanyan, makanyan mu sa liguran ku, e ka sa magkulangan talasuyu ku, e ke ibie ing kayangganan kanakung liguran. Bang makanyan liguran ku, mayakit ya sa o keka talasuyu ku, e ka iti migaganaka, potang iti ume mu na maging daptan ing maging kayaduanan mu, damdam mu ing kekang atyu a katatalakaran, ikaming arkangeles kayari na banua, kekami napungpungan da ka king maging simbulu a maging pisanan na nitang metung a Dios kanakung talasuyu. Dakal pung salamat, naintindihan ku pu, aku age pu ing buri kung tawag a kanaku. Nung makanyan sa mayakit ya o keka liguran ku, e ka sa iti maglinta karing maging paiwaga mi keka o talasuyu ku, uling ikakayap me lalung mas maigit mabilug mung maging pamilya o kanakung liguran. Wa, makanyan lalung mas maigit karing kekang kapatad king maging apungul kanakung liguran, mas maigit igitan me ing kekang maging tatalanan o kanakung kakaluguran. Salamat. Salamat, salamat nang atiu dakal o kanakung talasuyu. Padala ku pu mang misa pu, tana kung bayu ing pautan. Nung iti makatalaga yang maging sarili mu liguran ku, keka mung maging daptan kanakung talasuyu. Salamat. Salamat, salamat nang atiu dakal o kanakung liguran. Lalaki o talasuyu ku, nung makananung paiwaga me king kekang atiu pusu o kaisipan, ing kekang atiu maging lagyu, ikang atiu nang kapatad na ning maging talabante king maging kakarinan, ikang atiu telaga ke ing maging banderang kapayapan, keka ya manatili liguran ku, e ya pa iti maging lumipat karing kekang atiu kapatad, uli na pablasang lalung mas maigit ing kekang paglaban, alipan mung kasalpantayanan, lalung mas maigit ikayung atiu misusuyu kanakung talasuyu. Ume na ka balu ku mas maigit, atin kang maging bubulung king maging sarili o kanakung liguran. Sa mayap a kaorasan pu, muna kekang metung a Dios, kadua pu Kalang extension ng pasakyan. Maragul ku pung kapasalamatan karing aral a bitbit yu pu kekami a kapamalayan na nung makananu ming akabyusan ing kapamalayan a kapagsukat, muna pu kanaku karing kanakung pamilya. Kaya ku ing kapasalamatan alang kapupusan, pasalamat ku pu na ing binye yu pung obra a ipayobra kanaku, ing ganap a isasakatuparan ke pu. Nung ipaintulut yu, ipaintulut na nitang metung a Dios, pung aldo-aldo, abang atin ku pa pung ganap a oras, aldo at panaun king yatu iti, e ku pu magreklamu. E ku pu magreklamu king obra ning payobra yu pu kanaku. Bang kanita pu, nung nanu man pu ing daratang a kapagsubukan kanaku, e ku na pu sana akit karing kakung mata at dumalan mu pu sana mabilis anting angin. Anggang aldo-aldo pu, yaku pu ing talan king bandera ning kapayapan, e ku pu magreklamu, mag-obra ku pu, magtapat ku pu ketang metung a Dios. Ita mu pu, dakal pung salamat. Salamat, salamat nang atiu dakal, o kanakung kakaluguran. Bang e luguran ku, e lubusan ing kekang maging kukutang king kekang maging pusu. Ipaiwaga ku ne keka, o kanakung liguran, nung nanu ya ing maging pagsubuk a datang kekayu a mabilug a pamilya. Lalung mas maigit kanakung liguran, kaya makanyan, keka liguran ku, paiwaga ne ing kanakung kambe a banal ing kekang atiu kasuyu. Lalung mas maigit wa king keya liguran ku, pimpunan na talasuyu ku, atin yang maging lamat ing maging kasuyu mu, atin maging mumunag a maging pagsubuk keya, lalung king panamdam king maging alaman. Kanakung liguran, ipaiwaga ku ne keka, o talasuyu ku, bang alang manyalupsupan kekayu, kanakung liguran, bang kekayu yung maging alakamtan nung nanu ya ing maging datang kekayu, talasuyu. Igagalang ku pung lugud. Bilang pu pailalam ke pu king kekayung payag, e ke pu maigit kekayu. Balu mi pu, alang makapampan ketang metung a Dios. O pu balu mi, ing Dios, kapag inanak na, papalapan ne pu ring sabian kaluguran. Kaya pu, lalam na pu ning kekaming kalupa, datang pu ing kapagsubukan a yan, lalu ku pu sigurung mina. Magtapat ku pu ketang metung a Dios. Kaya pu magpakasikan ku papakit karing kakung pamilya. Bang metung kung maging gabe, sana pu e mi na pu ati. Magammu mu. Kanakung kakaluguran, keka ku nang atiu penatilyan nung nanu ya talasuyu ku ing maging dagtan mu. Dapot kanakung talasuyu, wa, e yu maging pipiraitan ing maging sarili yu. Mayayakit king kekang atiu kasuyu, atiu ya pa ing maging takut keya, kanakung liguran, king buring sabian, atiu ya pa, atiu na liguran ku, ing maging adua-adua ya maging piluluban. Kanakung liguran, uli na paglasang talasuyu, aku na pinulitanan ku kekayu, maparing kekayung kalupang a taung bayuan, ila ing mipagkalub king upaya at kalam kapasnawan king karelang panamdam, dapot ikayu atiu nang maluat na king kasalpantayanan, ikayu pa ing atiu mimina. Ay, kagalang kung todo. Mipagkwentu ke pu ning kasuyu ku king aldo na pu, nung sakali ya na pu kanaku, ausan na ku ning tuburan, sopan mu ku e ku balu, e ku diyan na pu. Kaya pu igagalang ku pung tubu, king bista man pu ing kanakung kasuyu, e ne pu akabisnan ing kasalpantayanan a iti. Pero pu kanyang mayaus ku king kasalpantayanan a kanakung akamulatan, king bista man pung talapagkulang ya pa pung kalupa ku, ita pung kapaniwalan atyu ya pu kaya. Ita mu pin pu, kulang pa pu ing kayang pamanalastas karing amanung mipaiwaga. Kaya pu, ita pung kainan kekaming misusuyu, king bista man atyu pa, pilit ke pa pung magpakatibe. E, pailalam ke pu king kekayung Nung makanyan kanakung kakaluguran, tune mesang maging aitumbuk ing kanakung atyung pamungad kekayu, kekayu ya ngan iti kanakung liguran, nung tune na kayu king liban yung kasalpantayanan. Talanan ye sang matigik kanakung liguran, patibayan yu sa, o kanakung talasuyu, ing liban yung kasalpantayanan, a maging likuan da ring minuna a maging kekayu kanakung liguran. Kaya pu igagalang ku pu king pakipaglaban ke pung masipit. King kakung kasasarilinan, manibat pu king pepawaga yu kekami kanamu, anggang atin ku pung gagawan king kilwalu king oras kailangan, dapat atin ku keti kilub sambaran. Manibat pu ketang milabas, e na ku pu magpalintay. Pakipaglaban ke masipit. Kaya sasabian ku karing kayabe ku king kilwal, anggang nang malyari, lakuan da kayu, gawan ku ing kakung obligasyun, ha? E na ku pu bisang mababaru. E na ku pu bisang mangasabian, balamu wari ing kanakung pag-aralan mayayala mung kwenta nung pane na mu masasabun, mababaru ketang metung a Dios. Kaya pu, pakikuanan ku na pung pakakalale ing obrang iparapat yu pu kanaku, ing bista man talapagkulang ku pa pu. Ita mu pu, dakal pung salamat. Nung makanyan kanakung kakaluguran, e ku iti lubusan nung e maging akit na pa nitang metung a Dios, nung tune na ka atyung ipaglaban ing kasalpantayanan a kekang maging liban. Kaya liguran ku, telaga kekang mayap keka ing maging banderang kapayapan. Mayakit ya pa sa, o kanakung liguran, lalung mas maigit mabilug na ning kekang maging pamilya, o kanakung liguran. Alimbawa ku nya mu keka, talasuyu ku, nung ing maging lamesa, liguran ku, metung yang atyung makatalakad a maging bitis, nanu ing lunto king maging lamesa a makatalakad king kekang piyarapan. Nung makanyan, liguran ku, pakikuanan mu sa, talasuyu ku, e ya maging tagibang king kekang banal a irapan ing maging lamesa king kekang pilibugtaran, kanakung liguran. Ikua mu la ring maging amanu keka, o kanakung liguran. Opo. Salamat nang ating dakal, o kanakung talasuyu. E mas maigit king kanakung atyung maging kaorasan, uling ing kanakung atyung kambe a banal, makanyan ya pang atyu na kekayu makipag-aral, pilibugtaran yu, uling king aldo na ning Venus, suglung-suglung la ring maging pamag-aral kekayu, kanakung liguran. Dakal nang ating salamat king alang anggang patnube ku keka, talasuyu ku, makanyan ya sang mayakit keka ing pamitapat-tapat na ning keka atyu na. Salamat, salamat, kanakung liguran a disan. E na ku maging lambayan kekayu, o kanakung kakaluguran, uling ing kanakung atyung kambe a banal, makanyan ya pang atyu nang makipag-aral kekayu, bang makanyan yu kekayung aitalastas ring pamag-aral a yapse mi kekayu. Wa, ining upaya at galang kaku ke maging lalakwan kekayung disan, king mitmung kapayapan, kapayapan ya sa ing aging tanggapan, kanakung kakaluguran a disan. Aku ya ing tinugud na nitang metung a Dios, ala te aliwa, Arkanghel Miguel, magpaya-Dios ne, pilibutaran yu. Dios.